Ka laisai, ka laisai. US dinga May pen hong phelep dihdih e maw. Tua technical difficulties khat hong om ina, tua teng tawh tu nang live thei kik ung ei. Dena, hia Dr. Khen ina, Dr. Cin Do Kham a phawkna mate, emotional taka khitui mual tuang liang ang gen ina, tua khit leh i May teng, tua le ama kithuahpih deuh, Sia Gin En Cin maw, San Lun te i pa, tua phawkna zong gen teng tawh i May mit dihdih, tuna live kik hang ei. Ina lungdam hang ei maw. Ni tang maw bang hang a May hong phelep hiam thei lo maw, tuna live kik, connection te zong hoih kik, kipahthu gen hang ei. Ina tua le dena i a nunung lama i gen pen bang hang a sang ci hi. Tuna kong hei vat nop. Ko US a te a dena bang opportunity na mu hiam? 83 pan tu dong nang US tawh kizopna nei mate. US zong vial tampi tak nong paina sungah ko ei Zomi pen 20,000, 5,000 kim bang om dia kilamen. Tua ciangin ah Christian school, Christian private school khawng nong hanthawn hiam? Tua vai na lungsim nong gen ding tua zahtakna tawh ngen nuam ing ei, Doctor. Hi, US ah bel ken a vekin thei keng ina, US gam sungah Christian school ei Zomite a di beka run di ci leng, ei Zomite bek hong kai di diam, ahih kei leh midang zong la di diam ci bel thei keng in, ei lakah lai a thei mahmah, lai a siam mahmah, education a sang mahmah, education puak gik a nei bang a om le bel hi taka pan le hang, en zong, ei zong va kai di, mi zong hong kai di. Tua hi leh private school run pen a hamsa mahmah hi. Ina, US bangah government a pan ina grant om diam thei keng, India bangah bel om vet lo. Ina tuition fee hong piak teuh a ki-run hi. Hi pen comment gen thei keng ina, ahi hang ka awlmawh bel, i Pasian ina ei Zomite leitung bup hong thehzak ina, US bangah khosa thei mahmah. Tu ciang bangah hausa pipi ki-om maw, sum le pai ki-om, Australia gam leitung bup hong thehzak ina, tuate tawh pangkhawm a private school hong paikhia zo lo, i gam na na kem, i gam na na duah. Tuate a di bangin a private school khat, Tedim khuasung hia, ahih kei leh koi a Kawlpi hia, koi hiam khat ah hoihtakin hi ina high quality education pia thei leng, tua pana education a ngahte leitung bup a pai leu zong mi pha zo di maw. Education pen basic mahmah, kei lungsim ah kei ngaihsutna. Ina mi khenkhat zong na na hopih ing a, Kawlpi ah zong a pan khat om ci un. Bangci bang education pia diam khat thei keng ina maw. Siamah ciang. Tua siam mahmahte leitung mun tuamtuam ah pai ciang un a bang standard ah pai uh hiam bel thei lo. Kawlgam lian a bel ei Zomi a te din kinepna lian kei maw. Lian aw lawmlawm in mu keng ina. Ahih kei leh gam kizul ah India sung bangah khatvei bel Cikha ah private school khat pan ina, hia lam a panin en support in, huh in ka cih leh pawlkhat tena Cikha ah school pat pen hoih lo di, kumpi na ut hun hun a hong laksak thei hi, lauhuai hi ci uh. A leh Cikha gal ah, India gam sungah hi leh bang a ci dia cih khawng bel maw, hi cia holimna na kinei hi. Tua hi mana, hi US lian bel ken gen thei keng. Hi na no khawng mah in thei zaw ni uh teh kei sangin. Ahi hang ei Zomite focus deuh in, Zomite laka zong Kawlgam a, Burma a om, sa le gal laka om te i dopkang theih nading ah, a Kawlgam sung mah high quality education private in run zo leng bel hoih mahmah hi. Tua hih theih kei a i lauthawng le zong India sungah gam kizul ah amau hong naih theih nading tan uh maw, hong naih theih nading tan uh. Hih leng a hoih diam cih bang ka ngaihsutna om in, a om kawmkawm in ah gamgi international boundary hong khen ahih ciang a, a requirement tuamtuam tun India bang Aadhaar card a ci uh e, bangbang e, Indian education nangawn hong dai nangawn hong khung ding dan tuamtuam, ngaihsut ding bel tampi om in, tua pen ngaihsut a maban a bang i hih thei hiam, ei Zomite a ding ah. Hih lam a thupha ngah tampite in ah, hua lam a i Zomite domkang nuam i ve le maw. I domkang theih nading ah, kei ngaihsutna pen a thupi penpen, antang i piak hiam, nek ding piak hiam zong hi kawmkawm in ah, education hi. Education pia peuh leng maw. Amau kizon lel ding. Cih bang ka ngaihsutna om ei sia. Nang tua na sang uh Rayburn College, tua Facebook page pen Rayburn College hi ziau ei. rayburncollege.ac.in. Dot in, okay. Facebook ah zong maw, Rayburn College tawh zong leng kimu in ah maw. Hi dan in hi pen, hi a Nu Kim in hong piak hi in ah. Hi tuni a ngente in ah, ai kia le, man hun hun a en kik ai zong Rayburn College etsak ngiat ni khatna ah. Tua Rayburn College ka na et ciang ah, Kawlgam dan le kalate bek mu mawk e. India lan tawk in, India institution taktak ahi, a lim a mel in kilat cih ta kilang maw. In ah ei Indian gam mi veve bel hi lua in ah, hang in ah ei ngeina dan bang kilang lo zen ci ni maw. Tua ci leng tua dan ah na institutionalize na kumpi tawh na kizopna namdang tua zahta bang na sang ah hong kah mawk cih pen a thusim bang hiam, mite tawh kizopna, nang a management skill maw, accountability maw, tua i thumanna cihtakna cihte hi zong mate, ci mai ni. Tuate nong gen kawm in ah siang takin ah, on the record ah nong gen ding ka ut pen, ei mi upna maimai ah gamdang a pai khat va pai, sumlompi tawh hong ciah in ah, donor pi khat nei in tua a sponsor te in ah ama sponsor hi senpi peuhmah hi ci dan ah ei lungsim ah me. Tua vai zong kei telna dan ah nang zong na gen maw. In tua online khawng kong na muhsak pen, sang naupangte i tuition amau le amau kisik tampi tak hi ci ahi zong maw. Hong bulpatsak bel hi teng ah na lawmte, na pute phial zong ahi hang in ah, a kilaptoh pen amah le amah i ci ding hiam? A lawhcinna pen sum bek hi lo i ci zaw ding hiam? Tua vai deuh khat zong kician takin nong gen thei dia. Rayburn College pen khatna ah Autonomous College kici in. Autonomous College i cih pen kuamah nuai a om lo, amah pen suakta mahmah in curriculum kibawl thei. Ei Zomite a dinga a hoih penpen a zong design kibawl thei in. Tua ciah question kiset in, tua ciah answer script zong kicheck in, mark sheet zong kipia in, certificate ahih le bel university na piak ngai in, ahi hang ahih tengteng kihi ahih mana a hoih penpen dinga kidesign in ah, tua zong mi attract khat. Tua ciah a nihna ah Rayburn College mi hong utna mahmah ahih leh, ken Rayburn College ah ei, a taktak ah ei Zomite hi ta leh, a kua hi ta leh, Rayburn College pen a safe place, discrimination free place. Mi tengteng huap, mi tengteng in ah nop a sak ding hi tak ah, a enjoy ding uh, a intake ding uh ci-in. Tua bang lungsim ken nei in ah, tua bang lungsim nei leh teacher te, professor te zong hilh in ah, student te zong. Tua ahih manin ah mi nuamsa maw. Tua hong pai ciang ua free un, safe kisa un, nuamsa. Quality education ahih banah a mun pen mun safe mahmah. A mun pen lian lo, US banga gam lian kinei lo. Ahih hanga a mun pen mi na nuamsa ahih cianga, mi bit ahih cianga, tua muna, tua zong a mi hip mahmah khat hi. Tu laitak bel tua ci lawmlawm in ah pualam mi a kihip zo kei a, Manipur a sa le gal om man in ah. Tua ahih mana midang ei Zomi sung lo a zong, a Kawl a vai zong, tuate mi hong pai thei maw, hong kinak hip mahmah ci ni. In a nopsakna mun uh hi in ah, tua ciah department zong kihau. Liberal arts hi in, commerce hi in, science hi ta leh. Tua zong department zong kihau. Tua hang zong hi, min Rayburn College nop a sakna. Tua banah Rayburn College ah ka thupi mahmah khat pen, Rayburn College hong pai peuhmah in ah gospel tangthupha zak ding. Interview khat ah zong ka gen kha a. Quality education, academic excellence, and spiritual excellence. Kua hiam khat lai siam mahmah le zong, lai pil mahmah le zong, character neih kei leh. Tua ahih mana Rayburn College pen Christ centric education zong kipia hi. Christ centric ka cih ciah, Jesu i a ginomna, a muanhuaina, a thutakna, tua pen naupangte laka impart ding maw, tua pen piak ding. Tua ahih manin Rayburn College a hong paite in ah gospel a zak ding uh, Jesu Khrist tanchin a zak ding uh, a theih ding uh, a ginomna, a muanhuainate a copy ding uh in, a graduate zawh ciang a mun dang a pai ciang uh a, they should be the torch bearers for Jesus Christ. Mun khempeuh a paina mun teng uh a theihpihtu, bang ka ci ta, teci pang. Teci pang ahi ding uh. A taktakin ah ci leng India bangah missionary te in mun nei nawn lo hi ve. Missionary hi leh bel jail ah khum ding hi lel maw. Anti-conversion law om in, anti-conversion law om in ah. Ahi a, hi a graduate te pen Jesu thei a, hua government a nasepna om, corporate a nasepna om, hua va lut le uh, gospel tangthupha gen ding, witness ahi ding uh. Tua ahih manin ah a Christian ci ni, thu um mite a ding a bel Rayburn College pen a seminary zong hi sim ahi ve. Missionary training zong hi sim. Tua ciang student te lak ah zong EU kici in, Evangelical Union, hi lam ah InterVarsity kici in, InterVarsity pang a thu le la a kipolhna, Pasian thu, naupangte in ah a um lo mite lak ah Pasian thu genna maw, nasepna nasa tak kibawl, thupi tak kibawl in, tua khawng in ah mi hip deuh in ka thei a. Tua ciang kei hoihna, kei citna, kei siamna zong tel kei. Ahi hang Pasian a pan a thupha hi. Ken zong lamdang sa hi. Lamdang sa mawk ing. In khat dong pen ka mangngilh suak a, self finance kici in ah, admission fee kila in, admission fee pen naupang khat ah 10,000 bang hi in, degree ah. Tuition fee naupang khat ah, kha khat ah 10,000 ka cih ciang India sum. India sum ahi aw. Dollar lo, Kawlgam sum hi lo. 1,500 kila in ah, 10,000 i cih pen hi lam ah 100 dollars khawng hi inteh. Admission fee 100 dollar. Tawm to maw. Graduate, MA zil, MA sin dingte in ah 100 dollars a admission hong bawl un. Kha teng a, kha sial a, 1,500, 1,500 maw. Kila in ah tua pen bangzah hi diam ah, 10, 20, one month fee pen 20 dollars cih pen maw. In ah tuate pen kizang. Tuate pen kizang, tuate a pan a administrative cost kipia in, tuate a kipan a teachers te salary kipia in, amah le mah hi ci a kito lel. Ahi hang building pen poimawh ahih man a, building pen poimawh ahih man a loan la. Loan la in ah, bank a loan la in ah, India sum a bel crore 6 maw, ka loan la kha. Crore 6 la in ah tam mahmah in. US a bel half million dollars khawng hi inteh, half million dollars khawng loan la in ah tua pen, tua sum a kimute a pan a din in amah le mah hi ci a a kito delh a paito hi ve. Tua le, sia teacher bangzah bangin sem? Teacher tu laitak 80 pawl in sem, Rayburn College ah maw. Rayburn 80. Tua le, Rayburn High School ah 120. Rayburn High School ah 120. Rayburn High School le Rayburn College a tuamtuam. A tuamtuam. A kibang cu hi maw, hi le a campus le tuam. Tuamtuam. Tua le, mi kim kah zo lel maw, ahih kei leh hi US context dan hi leh Ivy League dan hi ding ahi a. Lamka ei singtang mite a dingin ah, Rayburn bel ka ut in ah, ko pawl i kah zo kei khawng a kici mawk hiam, koi dan hi ding a, ordinary i mite a dingin ah? Mi kim kah zo lo deuh in haksa mahmah, a kah zo lo pawl om in ah, middle class te a di deuh hi maw. Quality education, dollar a gen sa bel tawm mahmah in, hi lam a pan ngaihsutna bel mi kim kah zawhna ding hi leh kilawm in ah, ahi hang mi kim kah zo lo deuh in middle class, lower middle class, middle class pawlte kah theihna hi. In mun dang tawh teh in ah, Rayburn College a fee pen niam mahmah. Niam mahmah. A boarding house ci na uh a, tua a dorm te a om kul maw, inn pan Lamka tengte bang inn pan kah ziau maw? Dormitory zong nei in ah, tua a kah thei, tua lah naupang tam tak ei, 100 khawng maw? 100 khawng om in ah, inn pan hong kah uh hi. Inn pan kah. Inn pan kah. Okay. Day scholars kici maw. Day scholar. Okay. Dorm a omte cu outside Manipur a pante maw. State, khuapua pan a maw. Khuapua pan a paite. US dan le out of town, out of state te maw. Tua hi a le, sangnaupang, na sangnaupangte sungah maw, social media khawng ko theih ding, lasiam khawng, Rayburn graduate ko, pawlkhat nong gen theih ding om dia, a maimai in a. Zen Ngaihsang, Zen Ngaihsang ya, Zen Thian. Zen Ngaihsang. Zen Ngaihsang hi na tua cia. Zomi khawmpi a dia ka sap uh hi. Mai kum ciang. Visa mu mahmah hi aw. Amen. Zomi Lengthe lai zong pai tua mah a, Zomi Global Zomi a Idol. Idol, Mang Nun Mawi. Mang Nun Mawi. Mawi. Okay. Ko student te hi kha maw. Ei Zomite theih ding a popular mahmah. Nih nei kha kei ve ua. Tampi dang zong om ding mate. Facebook en te. Hi zong tak, hi zong tak pha sese lo maw. Ning Muan Cing. Ning Muan Cing. Oh, hua, Pana Luang khawm a masa lam a sa ve. Huai ti khawng, huai a mel hoih ba ci leng la mel hoih vive hi a maw. Hoih vive, la siam vive. La siam vive. Ning Muan Cing. Tuna teacher in pang a maw. Oh, teacher in pang. High school a, huai zo cia. Shalomi. Shalomi zong. Oh. Sia nute, nute man thei ei. Zomi la siam teng kikaikhawm kha hi maw. Lungdam huai ei. Huai zawh ciangin ah, Zen Ngaih Sang in a lakna pen, Zomi Lengthe hi lo. Ama hua. Mi Zofa te a. Zofa Lelte. Zofa Lelte a third na nu. A min kha kon mangngilh zual huai le. Tua taka zong Rayburn pan student hi. Tua lo a hi music concert pawlkhat le Rayburn campus sungah kihite tuate khawng zong ken zong mu kha maw. In tua le, i question a dangah paito nuam hangin ah government recognition ai kia le affiliation tawh kisai. US sungah na kizoppih om hia, Rayburn pana mante US hong kai om hiam maw, khatna tua kiciang nihna ah, India i cianga India kumpi i theihpihna tan a om hiam, ai kia le, kumpi lampang pan funding tua UG na ci hia, tua lamte kisai tua hong gen tua hehpihna tan. La siam khat i mangngilh om la. Idol khat, Cing Ngaih Lian. Cing Ngaih Lian, oh, Cing Ngaih Lian. A neu a pan a Rayburn a kai. Rayburn, oh, oh. Kai zo a sem lai. Oh, tun zong sem lai. Tua hi, tua cu khawl phot ta maw. Khawl phot maw. Siam ei, siam ei. Lungdam ei, amau zong na en hen la, na share sak vo. Ci ciang thu hoih maw. La zong siam ding, education zong nei ding. Ei le ei zong ki, Pasian zong it ding, tua teng lian siapa vision maw. Yes. Hi University Grants Commission kici in India tua tenah hong affiliate un recognize hong bawl un. Rayburn College pen India pumpi ah, India ina a pom ahi de bel leitung pupa zong kipom in te ka ci mai a maw. Full government ina hoih taka recognize hi in a muanhuai mahmah, hong muan mahmah te lak ah khat kici in National Accreditation Committee kici ten zong grade hong pia un ah B++ hong pia un ah khatveina ah. Tua ciang UGC ten zong autonomous status hong pia un. Tua mana fully recognized, India pumpi ah Rayburn College a graduate te bel pom, a qualified maw, a pom theih hi. Ina leitung bup ah zong hi in ngaihsun ing. Tuna, a mun bel thei keng in, koi university hiam khat a Rayburn graduate te khat admission zong om ina. A zon ciang hua tena hih pa a taktak mah hiam, no college a zo hiam cih bang email hong khak thei uh maw. In tua ahih mana, hia lamten zong pom. Kizopna taktak ahih leh India sungah ka kizoppih uh Saint Stephen's College, New Delhi ah. India i college hoih penpen khat tawh kizom in tua ciang Mizoram ah, Pachhunga University College tawh kizom in. Tua ciang college thum hiam khat mah tawh India South lamah kizom in. Tua lo foreign ah bel kizopna bawl nai lo. In ka lunggulh mahmah khat hi. Nang van Zomite man nong kawkmuh theih uh le maw, kizopna khat bawl le hang hua lamah graduate te hi lamah pai thei di cih bang maw. Student exchange maw. Student exchange, teachers exchange, tua ciah hua lamah graduate te zong hi lamah hong join thei di in. Nidang in ah, India ah graduate hih nadingin ah kum 3 ci ve ua. In ah tun bel kum 4 hi ta. Kum 4 in ta. US lamah zong graduate full mah na na pom teuh hi ta maw tun bel. Graduate hi cih ciah bachelor's degree ah. Bachelor's degree kum 4, tua ciah master kum 1, tua zawh ciah PhD. Oh, PhD. Tua le nang Lamka tan 12 le khat le nih maw? A pan masa ci-in tua media interview te na mu in tua tawh kisai khat nong gen kik thei dia, idea thak hih ngam leng i mualsuah teh mate, a gah i muh ciangin ah mi tampi in phattuam lawh khin cih maw? Idea thak sin ngam ding ci di a. Hih pen hih a om ngei lo hi, pat kul se kei, hih zong kingah mahmah hi cih ngaihsutna pan a maw? Tan 11, tan 12 tua na pat tawh kisai tua nong comment beh thei dia. Hei, tan 11 le tan 12 pen ken ka pat lai a, tua district ah, tua Lamka ah a pan khat om in ah, ai hang hoih tak a hih lo ahih man a, ken pan in tan 11 le tan 12 pen poimawh mahmah. Tua pen graduate a hih theihna ding tua a zawh uh ngai, 12 a zawh uh ngai. Tua ciah medical school, college a lut theihna ding tua a zawh uh ngai. Engineering college a lut theihna ding tua a zawh uh ngai. In tan 12 ciang pen Lamkate pau le a lo thei lo maw? Tua ahih man a tua a na na kipan in, tua kipan a degree ah kilut maw? In ah, den a i gen khat hong sunzom leng, Rayburn College mi a utna khat ahih leh fee tawm mahmah napi a, fee discount kihau mahmah. Pastor te ta khempeuh le Pasian nasem maw, i pawlpi nasem, pawlpi cin, saptuam nasem tate khempeuh 50% discount kipia. Fee, a tuition fee uh ah. Tua ahih man a tua zong a mihip mahmah khat, a fee tawm zaw deuh hi ciah khuasak haksate a dingah maw, neu cik phatuam. Tua zong a kihih khat hi. In 12 ciang bel poimawh mahmah, 12 zo lo a maban kisawn thei lo ahih man a. Tun 12 ah Rayburn College ah naupang 1000, 2000 bang om ei ve. Oh, 1000, 2000 bang om. 2000. Tul khol, 2000 lo. 1200 mun khat a om in ah, mun khat ah pen 800 om. 800. 2000, 2000 pawl om ei ve. Na pat theihna ziak, na pat ngam, bang ziak a na pat ngam ci dan? Pat ngamna ziak maw? Pat ngamna ziak. Tua le Ray, nang i mentor zong gen suak o, a zop in maw? Tu ha. Pat ngamna ziak ahih leh, a need lian lua in ah. A need lian lua mahmah in, a risk kila ngam maw? A risk kila ngam in ah. I kisapna thei phot ding. Min mahmah i ci a le kalsuan ngam pan ding. Kalsuan ngam. Kalsuan khit a le la, lau nawn lo ding. Tua ciah a need zong kia hi lo in ah, na khat peuhpeuh i pat dek le neu cik maban et ngai in ah. A need cin pan mawk in ah, puk sia thak le hang hi thei lo. Tua ciah research bang ken bawl le zel maw. Hi pan leng mi bang zong kai thei dia, hi pan leng bang tan bang ciah kum bangzah hiam en lawk, cini en khol maw. En khol. En khol in ah, vision casting bawl in ah, hi pen lawhcing mah inteh, ci. Lawhcing mahmah inteh ci a ka up ciang a, pan pan. In, bang i ta, tua ciah professional course pen, tulai nakpi a professional course kideih in ah. MBBS i cih ciah India a doctor zil theihna maw, medical doctor zil theihna, engineering zil theihna. Tua 12 a science a kipat loh ciang a tuate zil thei lo hi man ua, sin thei lo hi man ua. Tua pia nakpi a tha kipia hi, tua lam ah maw. In ah, kei lam ah pen, kei gift a ka theih khat pen administration hi in. Oh, yes. Ai hang ka weakness mahmah pen ahih leh public relation. Public relation zong hi na, I cannot say no. No, mi khempeuh kiang hi ding, hi ding, bawl ding. Ci-in ah ka bawl zawh loh ding zong A ci nuam maw. Ka bawl zawh le ci nuam in khat veivei kei zong maizum tak a om thei. Mi deihsak lua in, mi awlmawh lua in, mi na khat hong nget le ka hih theih loh di zong hih di ci mawk in ah. Tua pen ka weakness mahmah hi in. Kua e US a ciamnuih bawl siam khat Bill Cosby in ah, "The most unsuccessful people are people who want to please everybody." Mi khempeuh kipahsak kei ut khat hi in, tua pen ka weakness in. Ahi kei le bel delegation khawng bel awlawl a ka sin hi in ah. Tun zong college om in ah, babies home om in ah, orphanage om in ah, high school nih om in ah. Tua pan a pawlpi a zong zang nuam lai ve uh. Maw. Pawlpi a om tuate teng ken cia ka et khawm hi in. Ahi hang kei hatna zawh dih hi lo. In amau mun ciat ah mi a muanhuai mahmah te delegate bawl in ah. Panmun guan siam. Panmun guan siam. Tua pen kei gift maw, kei talent khat hi in ka thei a. Tua ciah kei nakpi hong inspire a ka theih pen dena Doctor Rayburn bang hi in. Le mi tuamtuam, taktakin a ci leng, ken Jesu maw. Jesu, Jesu. Vaite, Delhi a om khat, Vaite khat Chief Minister a nidang a na pang ni in ah. Ken ah ka administration a ka etton Jesu hi ci mawk e. Amah pen Hindu hi in ah, Christian hi het lo maw. In ah, amah Jesu kingaihniamna, Jesu thutakna, Jesu mi itna, tuate pawl ken ka etton mahmah hi. In mihing lamah pen ka etton mahmah pen tua Doctor Rayburn bang nakpi a hong inspire. In ah, pawlpi sungah ka behpa mah, ginom takah a na sem den, tun bel om nawn lo, Reverend T. Zam Khua Thang cih bang maw. Tun Zomi vai a zong, Zomi vai literature vai a zong, Pa Zam Khua Thang a dam lai a, a man ah Zomite pen i kigawm ding, i kituah ding, a poimawh mah pen literature khat i neih ding cih nakpi in pan na na lai ve. Tua ken ka neu lai sim hi, tua pan a lak pen. Tua mah zong nakpi taka kei hong inspire mahmah khat hi in, Pa Zam Khua Thang Tawngbing. Tua zong ka mi etton mahmah khat hi in ah. Dena ka gente lakah Sia Cin Do Kham bang zong a lungsim let maw. A lungsim let a, ken mi a huai siam pen ken thupi sa mahmah in ah, amah ka phak loh khat hi, ka delh khat hi, ka etton khat hi in. Tua ciah hiah, gang ka ciah ken ah, ka Reverend Pum Za Thang. Amah pen a positive, amah a pan a le, a lawp den kei maw. In ah, a lawp detna pen in ah, nakpi taka kei hong inspire maw. Mi tuamtuam hi. In hi le thupi pen a bel ken Jesu etton pen maw. Tua pen in nakpi taka thang pia hi. Tua le, tun nang high school pan kipan college a kai to. College pan autonomous cin ah, hi US te a dan le independent ci khan te maw, independent entity. Tua lo, tua khit lai ciang UG zong recognize mah te, a bek a kizom bek. A dawldawl a kumpi tawh kisawhna vive ci leng. Ei, i hi, i political bang khat pan i et teh discrimination dan a om hiam? Nang sang pan a te, Rayburn a te mah te. Mat khawn a piakna ah, ai kia le panmun, koici dia kumpi vaisaina lian ah hamsatna na tuak hiam? Zomi na hihna tawh i ci ding hiam? Ai kia le Manipur bai le Meitei te na hih loh manin ah. Hih pen Kawlgam ah na sia luai cia tua hang a nang Manipur ah hih bang dan a mian ci tua hong dong nuam lai. Manipur ah zong na sia mahmah ei. Ya, huate nakpi taka qualified hih nung ah zong amau pen bang cia ei pau in ah, va sih khu, va sih khu va bawl, ngai in ah. Tun unfortunately, in na khat peuhpeuh i ngah dih leh qualified masak kul. Qualified banah mi i theih kul. Mi i theih bek hun lo in ah. Bang ci, the biggest democracy in the world ci na. A zuau piu hi. Ci mawk leng hi a gen. It's only on paper maw. It's only in a na khempeuh na price tag nei phial hi. Oh, okay, okay. Tuate kihih to in tua zong a haksa mahmah khat. Kei 11 class, 11, 11 grade ka pat tung lai-ah US a kong return tung hi ven. Kuamah bangmah hi lo ding. Pang di ci. Pang zo lo. Oh. Pang zo lo in ah, a hun hong tung ta, a pat hong tung ta. Ken pe nuam lo ka hih ciang. Pe nuam lo ka hih ciang hong hih lo. In ah, pe lo taktak ding na hi hiam? Ci-in ka lawmte hong pai in ah, na piak kei le bel tu kum sang kipan thei lo ding ci-in ah. Ci ta. A cih tak ciang ua piak mai ngai maw. Oh. Tua bang. So sad. Tua in tampi gen. Tua in mana na khat peuhpeuh kal khat suan ding ci leng bang hiam khat hi ngai. Ai hang i qualify mahmah ngai maw. A qualify tam lo mahmah hi mana, a qualify te laka hong deihsak nading ua, a mi tawh i kizop ngai, a mi theih ngai in tua banah, sathau nuh zek ngai. Sathau nelsak ngai maw? Nelsak ngai. Tua pen tua hi. Kumpi lam ci ni maw, kitel khin ziau ci ni, sau gen kul lo. Corruption pen real mahmah ci ni maw. Tua le nang i mimal in ah, na kim na pam in ah, nang muan nang nei hia, na kipat tungin maw. Ai kia le, hi zong a pastor sem hin hian le, sep lo di teng sem hi maw ci a, ci ciang ei i dan. Maw, ei i dan ai kia le, human behavior zong hi mai di, human nature zong hi kha di. Tua nong share thei dia. Tua pen a lamdang mahmah hi. Sia mi in ah, kei Pasian hang ci leng maw, a bulpi ah. Ai hang a America pan a hong kik, 1989 a America return cih pen. Hua lam a ei Zomite a ding a pen a thupi mahmah in ka gen khelh le zong a tik a pom thei uh. Oh, okay. A hoih lo ka gen le zong hoih sa uh. Nui gawp ciang, gen le zong nui gawp. Ka puan silh a hoih lo ahih leh zong a style. Tu lai a style. A fashion. Ina. Bang ki moza, moza, moza. Socks. A kilang lo a bulh khak leh leh a style. Tua pen kei a pan a piang hi lo. A thu lamdang hi maw, tua pen thu lamdang hi na. Tua mana pat tung a bel ka hih peuhpeuh mi na a hoih pen le zong mi nong muang mawk. Tua pen thu lamdang kei la muanhuai het lo. Ai a Pasian hang hi. Pathian siam. Tua nong gen pen thupi ei. Kong dotna hang pen nang zong thei kha mai thei, bel kong vai a no kibeh khat ding. Kawlgam a hi ta ngen ten thei di Siapi Kung Za Mung. Zogam Lalpu sanggampa kumpi nasep sungah sangsia sem. Ama khom a, kha sungah kham lo hang. Kumpi sangsia i ciang a vang om lel. Ai hang a vision nei in Cimnuai border maw. Kawlpi a kipan. I gam pan Tedim pan Kawlpi a kituah teh. Kawlpau na siam kia le min en neu. Min zahpih. A Kawlte mahmah in a zong maw. Na sang nau bang. Tua a man thuak kha e. Ken ang kigen sawn pan a ka zak sawn maw. In tua teng nawk kha a, a man vision nei e. Hi Cimnuai quality nei tan sawm border maw. Kawlgam a dan gen ni ci le. Hi khat hong leng hi kumpi na ka sep sang manpha zawn te ci. A man tua hum vilvel e. A yang a, a kipat tung lai a lai. Challenging mahmah. A hangin a, na kha sum, a sum om lai lo, mi deihsak luat tawh tua ci kipat ken, tua khit ciangin a pau hang a maw, tua khit tak ciangin a mun le mual hang a ci ta hamsatna tampi tuak. A ya tawpna te mah zong mual suah veve maw. In mi tampi tak pan kha ci tua. Tua kumpi vai le kipat tung lai a mi muan, mi recognition om bel lo zong vision tampi om thei cia ci kong dot hi na. Nakpi tan lungdam in tun.